Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Владыко Господи Боже наш, Зиждителю и Содеятелю всех благ, Сын млеком всея жизнь, ниже яйца, и нас соблюди во благости Твоей, яко запрещаеши их, Твоим изобильно подаваяй даром, исполнит вси низложенным Твоим блага сим, яко Твоя держава, Твое есть Царство, сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Призри, Господи Иисусе Христе, Боже наш, на брачная мясе освятити я, якоже освятил еси огна, егоже Тебе принес верный Авраам, и агнца, егоже Тебе Авель, во всех плоти принесе подобнее Тельца упитаннаго, егоже заклати повелел еси сынови Твоему заблудшему и пак к Тебе возвратившемуся, да якоже той сподобитеся Твоея благости и насладитеся, сиице мы насладимся освященных от Тебе и благословенных пищ всем нам. Ты бо еси истинная пища и Податель благих, Тебе славу возсылаем, с величанием Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. А нас-то? Нас-то тоже?